Prête? Tu me fais signe quand tu entres, j'essaie de connecter mon... Je coupe mon micro, hein, Pauline. J'attends encore 2 minutes, 3 minutes. Ouais, ça marche. Bonjour à tous et bienvenue sur cette session du 7 juin. Décidément, à chaque fois le dimanche, hein, il faut articuler dur. Bon, on est ravis de vous retrouver, on est heureuse de cette aventure et très heureuse de vous retrouver chaque dimanche et avec un voilà, on trouve que ça marche de mieux en mieux, qu'on s'en sort de mieux en mieux aussi, donc ça c'est super. Je laisse la parole à Guillaume. Donc on espère que vous avez un petit café, un petit thé, quand même des petits gâteaux, des petits trucs. Moi j'ai des petites cerises, vous voyez. Et Guillaume, voilà, c'est à toi. Et salut à toutes, salut à tous, bienvenue au Festival Fin. Alors, on a tout un tas d'invités aujourd'hui. Roberto Marzano, Catico, Fred Griot, Isabelle Pascal Cordier, Frédéric Oudard, Marie Quatre Barbes, Pierre Guéry, Emmanuel Jawad, Aurélie Foglia, Samantha Barenson, Axel Souriceau, Sabine Wynne, Mazine Mamouri et enfin un direct avec Dany Horvitz. Voilà, on voudrait remercier les éditions de La Crypte pour leurs 2 auteurs, Axel Souriceau et Isabelle Pascal Cordier. On voudrait remercier Maëlle Guédon et Pierre Vinclair qui nous ont favorisé les contacts avec Marie de Quatre Barbes et Aurélie Foglia et Emmanuel Jawad. Voilà, on espère que vous allez vous régaler. Nous, on est super heureuse d'être là avec vous aujourd'hui. Et on y va avec Roberto Marzano. À tout à l'heure.
Ciao a tutti, io sono Roberto Marzano di Genova, Italia, e sono molto contento di proporvi alcune mie poesie. Il ciuffo. Bella coiffeuse che traffichi al mio ciuffo, tra spifferi, zaffate e caffeina, affusolata mia saffica giraffa, effuso effluvio d'indaffarata grazia. Io soffio sotto i baffi affascinato, affabulato dalla soffice efficienza. Sei l'effemeride del mio cuore afflitto, che a te affido, come del resto, il ciuffo. Imbrodami di te, nel breve abbrivio allo sbranarci in brividi, nella penombra abbracca le mie membra, timbrami ora con le febbrili labbra, sbrigati e sgombra la brina che mi imbrana. Bramo l'ebbrezza del tuo vibrare brado, brudica e abbracciami sì squilibratamente, imbrigliami e ubriacami d'ambrosia, imbrodami di te, brilla e fibrillami. Farfalle a catinelle, sei tanto bella che impalli le pupille, zampilli come polline nel nulla. Mi sbiella le rotelle questo idillio, vellito nei capelli, ed io vacillo. Ma non illudermi, fibrillami il midollo, spellami il collo, modellati d'argilla, mi scolli le budella, o rondinella, mi illumini di pelle e clorofilla. Su allora, fallo, sobillami il cervello, sillabeggiando di stelle a stilla, t'ingollo a garganella, o mia pulzella. Sotto l'ombrello, farfalle a catinelle. Grato sarò al grano, alla gramigna, ai grumi agri e grevi di pigrizia, ingrembiulato grafomane da grappa, con biografia graffiata in epigrammi. Graciderò nel gregge aggrovigliato a grassi ganchi graduati e granduchesse, che la grandine aggredisce le grondaie, le segretarie più sgrammaticanti, congratulatesi con incongrua grazia del grosso grembo gravido di Greta, che sgrana un melograno ed un grissino all'autogrill di Gravellona Toce. Down Love, l'amore ai tempi di Facebook. Ti prego, taggami lungo la schiena un browser, copia ed incollami i file tuoi nell'anima. Tesoro mio, modificami. Sarò tuo umile server, il tuo disco fisso, la perdizione in Bluetooth. Io, piccolo mouse che non fugge, sto connesso e d'anelo a loggare i tuoi giga, ammorbidendo il firewall. Ma il download non si avvia, non resettarmi la RAM. Forse il software è obsoleto, si imporrebbe un upload, ma amor mio, mi accontento di un PDF, anche piccolo, un media player dannata, un viaggio su Google Earth. Basta che tu mi dia la tua mail o d'un brivido, un sorriso zippato e che clicchi mi piace, condivida il mio post. Ma fa presto, se no mi si arresta il sistema e davvero non so se poi mi riavvierò. Bonjour, merci d'être ici.
Je suis très contente aussi d'être avec vous. Je remercie Guillaume et Pauline, voilà, pour ce festival, ce super festival. Donc, je vais vous lire un petit extrait de mon 3e livre, voilà, le manuel d'écrivaction poétique pour Rebelles en herbe. C'est un livre qui est sorti chez Gros Texte en début d'année et qui a été illustré par Emmanuel Brissy. Voilà, je vais vous lire le premier chapitre. Chapitre 1. La poésie et la guillotine des idées reçues. Ferlinghetti. Ne les crois pas. Quand ils te disent que tu ne seras jamais astronaute, détective privé, espionne, championne, poète ou poétesse. Ne les crois pas. Quand ils te disent qu'il est utile de couper des arbres pour construire des parcs d'attractions. Ne les crois pas. Quand ils te disent que les fleurs et les montagnes ne chantent pas. Ne les crois pas. Quand ils te disent que tu as très peu de chances de faire des études si tes parents ne savent pas lire. Ne les crois pas. Quand ils te disent que la poésie à l'école, c'est la récitation en classe. Ne les crois pas. Quand ils te disent que la récitation, c'est bon pour la mémoire. Ne les crois pas quand ils te disent que tu dois être un prince ou une princesse de la consommation. Ne les crois pas quand ils te disent que se jouer, puis se jouer à collectionner te rendra heureux ou heureuse. Ne les crois pas quand ils te disent qu'un garçon doit être fort et qu'une fille doit être douce. Ne les crois pas quand ils te disent qu'ils ont déjà écrit tes rêves. Ne crois jamais la télévision, ni les journaux. Ne les crois pas quand ils te disent que tu ne seras jamais réparatrice ou réparateur des cœurs. Ne les crois pas quand ils te disent que l'infini n'est pas en toi. Ne crois pas leur classement d'école, leur classement d'élèves, leur classement de professeurs et leur classement de pays. Ne les crois pas quand ils te disent que tu dois être un enfant bien élevé, bien poli, bien docile. Ne les crois pas quand ils te disent que s'ils sont sévères, c'est pour ton bien. Ne les crois pas quand ils te disent de ne jamais sourire à un inconnu. Ne les crois pas quand ils te disent qu'ils ont ton bonheur en stock. Ne les crois pas quand ils te disent que tu n'as pas de chance. Ne les crois pas quand ils te disent que tu mérites une punition. Ne les crois pas quand ils te disent que tu mérites une récompense. Ne les crois pas quand ils te disent que l'isolement, c'est la meilleure des punitions. Ne les crois pas quand ils te disent que leur travail, c'est de te remettre sur le droit chemin. Ne les crois pas quand ils te disent qu'écrire un poème, c'est difficile. Ne les crois pas quand ils te disent que la fessée revient à la mode. Ne les crois pas quand ils te disent que résister ne mène à rien. Ne les crois pas quand ils te disent que le poème vient de ton intelligence. Ne les crois pas quand ils te disent qu'ils savent mesurer ton intelligence. Ne les crois pas quand ils te disent que tu n'es pas le frère ou la sœur du moustique. Ne les crois pas quand ils te disent que l'univers est loin de toi. Ne les crois pas quand ils te disent qu'une centrale nucléaire est nécessaire pour fabriquer de la chaleur humaine. Ne les crois pas quand ils te disent que la langue du cœur n'existe pas. Ne les crois pas quand ils te disent que la poésie, ce n'est pas rentable. Ne les crois pas quand ils te disent que la mort, c'est le contraire de la vie. Dis-leur que la mort, c'est le contraire de la naissance. Ne les crois pas quand ils te disent que Paul Éluard, Aed Tamini, Cédric Héroux et Greta Thunberg ne sont pas en toi. Ne les crois pas quand ils te disent que les projets culturels coûtent trop cher à la société. Ne les crois pas quand ils te disent que les révolutions, c'est du passé. Ne les crois pas quand ils te disent que le nouveau complexe cinéma 3D est un lieu culturel incontournable dans l'agglomération. Ne les crois pas quand ils te disent d'être grandement productif ou grandement productive. Ne les crois pas
quand ils te disent que tes rêves et que tes poèmes ne se réaliseront jamais. Merci beaucoup. Je vous souhaite une belle journée. Au bar de nuit, derrière la vitre et la pluie, face aux voitures, comme on peut être face à la mer. Allez, encore un. L'alcool monte doucement. À un certain moment, tu vois la pinte descendre sérieux et l'ivresse grimper dans la même proportion. Pure mécanique des fluides, les vases communiquent. Et c'est là alors que souvent tu commences un peu à voir autrement. Les gens qui passent dans la rue deviennent un peu plus parlants, criants, deviennent un peu plus en un coup d'œil d'un millième de seconde ce qu'ils sont. Tu te fais une image directe, un flash pur, clac, presque un avis de la tête aux pieds. Tu les vois soudain comme un coup de scan au travers d'eux, au travers de ce qu'ils veulent bien donner. Et comme tu commences à être un peu bourré, tu y crois, t'es sûr de ta vision là, tu les chopes direct, hop, en un éclair, un clin d'œil pour ce qu'ils sont. Et puis, paf, voilà, le moment de vision passe hyper vite, trop vite, et toi, tu restes un peu séché là, claqué, scotché. La vision, c'est toujours du rapide, la vitesse, la précision du regard. Pourtant, pendant quelques instants, quelques moments là, ils étaient ici, vivants, visibles, si vivants, lisibles, de la tête aux pieds, en un clin d'œil qui est peut-être comme de l'amour, ouais, si vivant, lisible, en un clin d'œil qui est peut-être l'amour. Ouais.
Je vais lire quelques extraits de Nous Nuit, premier recueil publié aux éditions de la Crypte. Agrippés à nos souffles, mains aveugles, la nuit est notre endroit. N'avons pas vu le jour. Dans les villes éteintes, nous étreignons le ciel. 1000 visages, c'est l'autre nuit. Un peu de mer, au fond. Dans le ciel, assis dedans, devant la nuit qui se raconte, dans ce pays plus grand, voir ce qui n'est pas nommé. Au ventre de nous-mêmes, Aria qui nous dépouille. Nous, barbares à faune, les simples, les inouïs. Nous, monades agglutinées, sarabandes nocturnes. Dans le ciel qui nous ensemble, nous invoquons les choses et nous prenons visage de qui ne nous voit pas. Quelqu'un parle, veille, dans la nuit se souvient. Nous, presque nés, nous tous rions, rions, dans la nuit qui ne veut pas s'éteindre. Ainsi, nous écrivons le premier feu. Nous écrivons le premier feu et nous creusons le vide jusqu'à toucher l'absence. Mendiants agenouillés dehors, bien plus grands que dedans. Naufragés, indigents, nous, à rebours, sur l'asphalte bavard. Pareil à jamais dérive dans le cœur de la nuit. Pareil à jamais et les mains dans nos voix, corps dissous. Nous enjambons la solitude. Joindre une nuit à une autre. Repentir des frontières. Pareil à jamais 1000 langues pour une même partition. 1000 langues dans l'arche de la nuit. Chants mêlés. Ne laisse pas les mots séparer les choses. Dans la nuit stupéfaite, noces impies, des cris entrent dans nos ventres. La nuit n'accomplit rien. Elle glisse son pied sur les rouleaux du temps. Paupières de braise dans le minuit des hommes, le désir aggrave la nuit. Et les mots à nos doigts consument l'abandon jusqu'aux nuques ouvertes. Je dirais les mots rouges aux lèvres de la nuit, les heures en débandade, abandon du pourquoi, on ânonne les chambres. Impatience de l'air, voix enchevêtrées aux lambeaux de la nuit. Il pousse des mains neuves aux épines du jour. Je dirais les mots rouges aux lèvres de nos nuits. On voudrait parler et on voudrait se taire. La nuit vient dans les mots.
Fin donc, va pour fin. Mon éditeur mange du chorizo. Mon éditeur est aussi un poète. Comme moi, il fait avec son corps, avec sa voix. Comme moi, il lui arrive de bien se débrouiller. Comme moi, il s'en sort parfois d'extrême justesse. Je nous souhaite de faire de vieux os. Lui continue de frayer avec les fantômes des morts trop jeunes, qu'il les chasse ou qu'il relise plus attentivement les manuels. Lautréamont n'est pas mort à 27 ans, mais à 77. Rimbaud n'est pas mort à 37 ans, mais à 70. Et tous deux étaient chinois, pour ne prendre que leur exemple. Je crois avoir convaincu mon éditeur quand je les vois brûler ses papiers d'identité, jeter sa montre, son portable, tout ce qui l'obligeait à porter le fardeau de l'heure, le mensonge des dates. Mon éditeur va faire de vieux os, moi aussi. Et pour finir, je vais vous lire un petit texte sur un pays dont on parle souvent et dont on parle actuellement plus que d'habitude encore, et dont je parle beaucoup dans mes recueils de poésie, à savoir les États-Unis, les States. Dans la nuit, un président a été relaxé. Dans la nuit, un innocent peut être coupable, un coupable peut être innocent a été exécuté. Dans la nuit, des étoiles sont tombées, incognito. Dans la nuit, j'ai fait ce que j'avais à faire. Observé le protocole, suivi ses pointillés et sacrifié le nécessaire avec toute la gravité requise. Dans la nuit, un formidable bestiaire s'est accouplé, s'est entredéchiré. Il n'y a pas eu que les chats pour se laisser pousser des écailles sur le sexe. Dans la nuit, chaque paire d'yeux s'est habitué à voir ce qu'elle n'aurait pas dû voir. Oiseaux dans les arbres, nuée folle et folle envie de danser, et vive couleur emportée dans une danse virevoltante. Tu ressembles à un aéroplane, dit-il à l'ange qui le contemple de ses yeux bleus inquiets. J'aimerais être un perroquet et vivre 300 ans. Je suis content. Pourquoi suis-je si content? Parce que tu viens de naître. Qu'est-ce que ça veut dire que je viens de naître? Ça veut dire que tu es vivant. Il dit, le monde est une scène dont nous sommes les extras. Nos désirs sont les désirs du monde et nos attentes celles des autres. Nos rêves ne sont pas les nôtres. Je suis content. Pourquoi suis-je si content? Parce que tu viens de naître. Qu'est-ce que ça veut dire que je viens de naître? Ça veut dire que tu es vivant. La pollution atmosphérique, à cause de la pollution de l'eau, la nuit dont je te parle et ensuite, dans le noir, nous sommes montés dans les bosquets de feu, dans les bosquets de buissons, et nous les avons cherchés pendant qu'ils s'aimaient et se cherchaient dans leur vol. La pollution atmosphérique, à cause de la pollution de l'eau, la nuit dont je te parle, dans l'obscurité, nous les avons regardés pendant qu'ils se cherchaient. Puis nous avons vu qu'une certaine quantité de matière s'était formée à la jonction, alors que nous étions au sec et rien que des mâles, dans un vagabondage artificiel et sans but. Rivière d'azur et rivière de feu, une certaine quantité de matière s'était formée à la jonction pendant que nous étions au sec et rien que des mâles.
dans un vagabondage artificiel, rivière d'azur et rivière de feu, canaux limpides. Ça a été un phénomène dévastateur, après de nombreuses années, et c'est un souvenir un peu poignant. Un homme a ses démons qu'il ne peut retrouver jeunes dans les nouveaux, car il ne peut plus les voir quand quelque chose s'est retourné cette nuit-là, un phénomène dévastateur. Et c'est un souvenir un peu poignant, car un homme ne peut être jeune sans démons quand quelque chose s'est retourné cette nuit-là. Ainsi, nous étions une force et nous avons grimpé cette nuit-là à flanc de colline entre les blocs qui étaient morts et dans leur mort, nous avons traversé les vergers et les bois, nous avons arraché aux cerisiers de petites cerises aigres, puis nous sommes arrivés au sommet du sommet et de là, nous avons vu 2 projecteurs au loin, tels 2 yeux mécaniques qui nous fixaient et auxquels nous ne pouvions échapper. Alors nous avons été saisis par la peur et les chiens aboyaient, nous avons fui sur le dos à flanc de colline. Nous étions une force et nous grimpions entre les blocs qui étaient morts et nous traversions les vignes et les vergers chargés de fruits. Puis nous sommes arrivés au sommet du sommet et de là nous avons vu 2 projecteurs et j'ai pensé combien l'amitié était belle entre garçons de 20 ans qui rient de leur voix mâle innocente et ne se soucient pas du monde autour d'eux. Leur virilité remplit la nuit et leurs cris, leur visage, tout se transforme en eux, en rire et en éclats de rire. Et jamais la fougue n'apparaît plus clairement que lorsqu'ils sont redevenus enfants et dans leur corps demeure toujours présente une jeunesse totale et joyeuse. Nous avons grimpé à flanc de colline, puis nous avons vu une certaine quantité de matière à la jonction qui formait des bosquets de feu dans les bosquets de buissons, et nous les envions parce qu'ils s'aimaient et se cherchaient dans leur vol, alors que nous étions au sec et rien que des mâles. Nous avons grimpé cette nuit-là à flanc de colline, dans un vagabondage artificiel, et nous remplissions la nuit de nos cris, lorsque la virilité se transforme en rire, en éclats de rire, et jamais la fougue n'apparaît aussi clairement que lorsqu'ils sont redevenus enfants et dans leur corps demeure, toujours présente, une jeunesse totale et joyeuse. Alors j'ai pensé combien l'amitié était belle entre garçons de 20 ans, leur rire et leur voix mâle innocente qui ne se soucient pas du monde autour d'eux. J'ai pas peur. J'ai pas peur, moi. J'ai pas peur de moi. J'ai pas peur de moi, pas peur de vous. Même pas peur. Mais quand même, j'ai peur. Un peu. J'ai un peu peur. J'ai peur de la peur. Peur d'avoir peur. Un jour. Un jour de peur. Un jour de peur générale. Un jour de peur générale, j'ai peur d'avoir peur. D'avoir peur de cette peur générale. J'ai peur de ma peur particulière qui rejoindrait la générale. La générale peur. La peur générale des peurs particulières. De la mienne, donc. De la particulière qui rejoindrait la générale. De la générale qui absorberait la particulière. J'ai peur de ne plus être moi, avec ma peur particulière, d'avoir peur de la peur générale. J'ai peur d'être vous, avec vos peurs particulières qui font la peur générale. J'ai peur de votre peur générale, des peurs particulières, de la mienne donc. J'ai peur de votre peur de moi et de ma peur particulière, de la peur générale de vous. J'ai peur de votre peur générale, de ma particulière peur, qui est la peur de la peur générale des peurs particulières. Des peurs particulières qui ont peur de cette même peur générale. De la mienne, donc. De la vôtre aussi, donc. De la nôtre, donc. De notre peur particulière ou générale, des peurs particulières et de la peur générale.
C'est fou, non? Vous croyez qu'on peut aller plus loin? Ensemble? Hein? Bonjour, merci à toute l'équipe pour cette initiative et cette invitation. Je vais vous lire quelques textes inédits, extraits d'un ensemble en cours d'écriture et que j'ai intitulé Les espaces intermédiaires. Des cadres, coupes de vent flou, la résolution des strates objective le paysage, des nouvelles constructions, mouvements, sols, déplacements concentriques. Le bassin fait partie d'une zone localement dans les alentours. L'emplacement jusqu'ici recouvre un site d'enfouissement à quelques pas de la zone derrière, en raison de taux extrêmement et sous d'entières nappes résidus d'infimes matières organiques. Des immeubles modulaires longent les parties extensives. Des perturbations, le traitement des perturbations. Les dernières influences sur les perturbations s'exercent dans des situations de restriction. Commandement et contrôle des groupes, des mouvements. À proximité plus loin, la surveillance. Les brouillages suppriment ces techniques. Films, enregistrent des groupes, se déplacent autour des nouveaux bâtiments dans les zones adjacentes. De la zone d'exclusion, image invisible de l'appareil survole. Nous parcourons ce que les appareils surveillent. Plaine, des chantiers à vue, des complexes, vitrages baies bandes nocturnes lumineuses, fluorescentes, rampes d'accès. Sur la photographie se fondent par endroits, par repousses, des matières régulières quasi géométriques devenant souples. Leur enfoncement porte la lumière or. Plaine maigre et baie, les conditions optimisent le rayonnement. Les conditions particulières sur le canal, par les baies. Cohérence de lumière, franges ultravertes, quasi acides, prolifération de mousse, débris plastiques. Pièces murales, amibais, volatiles parcourant le verre entier. D'autres, un mobilier d'entreprise fait partie de l'ensemble. À proximité, gare, centre technique, matériel roulant, prolongement de lignes, automatisme. D'en haut, rouge écran, opacifie la zone entière. Tronc autour et ramassé au centre en cônes très clairs, retiennent les densités. Les maisons collectives dans la lumière naturelle constituent les seuls réservoirs de mouvement. Dans les distances réglées, comme des paysages distribués dans des distances plus ou moins réglées sur le tremblement des sols. Des constructions, des bâtiments sur les avenues excentrées où se défont les sols à mesure plus ou moins réglementaire. Le commandement des mises en œuvre s'opère avec le déplacement des habitants. On reconstruit sur la bande extérieure. Comment dépeindre?
saison 1, à la manière de ma main. Devenir l'espace d'une toile personne qui creuse la peinture à main nue. Manger, peindre, avec les doigts, sont des gestes mal vus. J'ai toujours mes doigts sous la main, doivent s'exprimer d'un trait. Avant tout ne pas être de ceux qui peignent avec des gants. Ne pas avoir froid aux yeux. Je fais avec les moyens du corps. Se ramasse dans mon geste. Appelle quelque chose d'un. Sur la toile, tout se voit. Revenir en arrière, impensable. Aucun repentir possible. Le grain rugueux reste, une feuille blanche, frottée aux réalités. Je ne mets pas de fond. Pourquoi maquiller l'air qui circule, l'écraser de couleurs? Non. Je suis les arbres et tire ma respiration peint à même le paysage. J'aime avoir les ongles cernés de noir. Non pas un vernis sur des mains roses, humaines, rouges, mais les doigts salis, mangés par la peinture. Malgré l'allergie au poignet gauche, m'accrocher. Volantant poursuivre l'essoufflement, non loin de la couleur nourrie des fantômes s'affichent, s'effilochent en face. À l'essai, il me faut le gros grain du coton. Le lin est trop lisse. Je vis dans le voir. J'ai remis mon regard entre mes mains. Mon œil tournoie dans l'œil aveugle du soleil au point de voir ma vue. Je dois faire de la toile une page râpeuse, peindre de mémoire. L'arborescence des arbres est, comme elle n'est pas du moment, que mes doigts voient. J'ai un travail, je caresse des arbres, je fais pousser des arbres sous mes doigts. Le geste est celui du surgissement. Ils vont vite, je les pousse. Je me disais vieille, j'aurais toujours, je crois, quand j'aurais oublié jusqu'à mon propre nom, ce geste de palper les arbres dans le vide. Se nourrir de feuilles par les yeux, être cette bête qui a ses repas. Écrire m'a appris à peindre. Faire des tableaux de peau avec de la toile tendue sur mes os bas comme un tambour, l'éclosion cardiaque de la couleur. Ou la nature retrouvée, comme une sauterelle morte dans un tableau de Van Gogh. Quand soudain, l'espace prend tout, son temps. Je me souviens de chaque lit dans lequel nous avons perdu la tête, de chaque auberge et de chaque papier peint. Je me souviens des meubles baroques et de ce Ikea. Je me souviens des chambres spacieuses et de celles minuscules, des points de vue renversants et de ceux insignifiants, de la literie de soie, de coton, de lin, de celle à fleurs et de celle unie. Je me souviens des petits déjeuners au lit et de ma timidité devant la femme de chambre, ou simplement du café pris sur la piazza. Je me souviens des miroirs et de nos reflets, tu marches et je te vois de dos. Je me souviens de l'image de tes flancs, je me souviens des cadres sur les murs, parfois des paysages, parfois des yeux étrangers d'ancêtres voyeurs. Je me souviens de l'ourlet salé de ton sexe, de la sueur constante et de la fragrance de sperme après nous.
Voglio fare l'amore senza la scusa di aver bevuto troppo vino, senza la sbornia, senza aspettare il momento giusto e l'orario logico, senza tabù, senza paura e senza vergogna, senza lenzuola e senza nascondermi e senza coprirmi, senza chiedermi il perché, il quando, il dove, senza pensare e senza pensieri, senza anticipazione, senza acrobazie, senza distanza e senza speranza, senza rallentare né esaltarmi, senza preoccuparmi di niente né di nessuno, senza disturbi e senza doveri, senza passato e senza futuro, senza fantasmi, senza rimorsi e purtroppo oggi senza di te. Je veux faire l'amour sans l'excuse d'avoir bu trop de vin, sans l'ivresse, sans attendre le bon moment et l'horaire logique, sans tabou, sans peur et sans gêne, sans drap, sans me cacher et sans me couvrir, sans me demander le pourquoi, le quand, l'endroit, sans penser et sans arrière-pensée, sans anticipation, sans acrobatie, sans distance et sans espérance, sans ralentir ni m'emporter, sans me préoccuper de rien ni de personne, sans dérangement et sans devoir, sans passé et sans futur, sans fantasme, sans remords et malheureusement aujourd'hui sans toi. Vengo nell'alba d'insonnia che mi mantiene ferma nell'oscurità. Vengo con formiche nello stomaco, solletichi, stimoli, eccitazione e anche timore. Vengo con un istante di paura nera. Vengo con la freschezza cocente, gin tonic che scorre in gola, il tuo sorriso inebriante. Vengo come avendo nuotato fino alla boa rossa e sperando di poter tornare. Vengo come marea, flussi e reflussi al ritmo della tua topografia. Vengo con fame e sete, anzi voracità. Vengo con i 5 sensi, gli spasmi, la coscienza acuta e l'abdicazione. Vengo, ti aspetto, vieni. Je viens dans l'aube d'insomnie qui me garde immobile dans l'obscurité. Je viens avec des fourmis dans l'estomac, chatouillement, impulsion, excitation et aussi crainte. Je viens avec un instant de peur noire. Je viens avec la fraîcheur cuisante, gin tonic qui coule dans la gorge, ton sourire grisant. Je viens comme après avoir nagé jusqu'à la bouée rouge en espérant pouvoir revenir. Je viens comme la marée flue et reflue au rythme de ta topographie. Je viens avec faim et soif, ou plutôt voracité. Je viens avec les 5 sens, les spasmes, la conscience en émoi et l'abdication. Je viens, je t'attends, viens. Moire. Mes pieds se sont mêlés à l'asphalte, sous les branchages obscurs. Mes pieds marchent, piétinent, aplatissent. Le poids du désir abrutit mes cuisses, cachait ma fébrilité. Le boulevard est désert, le parc n'a pas de grille. Pénétrer. Entre 2 rives du fleuve, des ombres surgissent entre les haies, s'entremêlent. Parfois des bêlements inconnus surgissent. L'inframonde est celui des baies sauvages, nichées entre les joues de la nuit. Les visages s'épousent d'une paume de main, d'une pression des phalanges sur la bouche. Les visages s'embrassent de toisons étrangères. Ce parc est le territoire de vagabonds aux dentelles crues, et les troncs glabres scandent un paysage aveugle. Tu es là. Ton asymétrie, je la reconnais. Toujours les mêmes rugosités attachées à tes épaules. Tu es là. Nos retrouvailles ne méritent pas de phrases. Elles sont déjà embellies de souvenirs. J'inspecte tes contours jusqu'à soupirer le rivage qui moire des grains de ville. L'herbe n'est plus herbe, sentier de joncs humides, perdu dans les reflets. Tu es là. Nous nous installons
Bâtissant une nouvelle clairière clandestine, nous construisons une cabane avec quelques étoiles. Les étoffes sont notre sol, tout frémit de peau. Les sons qui passent, eux, sont l'inquiétude des créatures interrompues. Ils trahissent nos hésitations. Nous continuons pourtant. Des roseaux effleurent mes flancs et ton dos réfléchit la lumière de ma pulpe. Mes doigts effleurent, tes paumes s'appuient. Tu es là. Nous continuons jusqu'aux orbes. Des capsules déferlent sur la terre. Nos capes regagnent nos dos repus. Sans un mot, séparation. Marcher léger, puis haies, joncs, herbes, parcs, asphalte, boulevard, maisons, exemptes de méfaits. Merci Fin pour l'invitation et bonjour l'aurore. Bonjour, tout d'abord merci beaucoup au Festival Fin de m'inviter à lire. J'ai choisi de vous lire des textes que j'ai écrits pour des livres d'artistes pour vous montrer le travail des artistes qui est magnifique. À la longueur, édition Voltige avec André Jolivet. À la longueur. Tes lèvres, mes yeux, ces feuilles. Coquelicots, leurs culottes gonflent. Les bouffants courbent ton souffle. M'en saisis, me hisse, me presse. Tienne ou mienne ta bouche, à la longueur de ma bouche. Que brise avec Philippe Agostini. Que brise quand fond touche des os dans un sac de chair, avec chance pas même, soupir ne saignera, parce que rien à saisir il n'y a. Se rendre à l'ombre, dedans, comme nos peaux, nos lèvres, nos cuisses, se touchent, se serrent, brûlent nos misères, secrètes ta moitié, la mienne ensemble, autoportrait pauvre, où se révéler, rien à soi. L'or au cœur des eaux, peine à traduire, le silence en mots, le noir en flamme, les morts en l'élan étrange qui ravive et tue dans la lumière. De l'Allemagne qui brûle, pour les livres pauvres de Daniel Louvers, avec Caroline François Rubineau. De l'Allemagne qui brûle, pour Ingeborg Bachmann et Paul Celan. Qui brûle, qui brûle, qui brûle, elle, eux, eux deux, eux tous, eux nous, brûle, ça brûle, écris-le combien, chambres et murs d'épiderme, aussi loin que portent les lueurs, des flammes de la fougue, l'ardeur, dans les paysages calcinés, l'espoir, les feux amants, les mains, les noms, les mots, qui sont d'amour, de poèmes, de mémoire, de fondements brûlent, en lumière brûlent, en cendres, écris-le combien, dans la neige en braise ces eaux, à Rome, à Paris, à Vienne, tu as rêvé de ce que j'ai perdu. Nous, écris-le combien, nous étions, écris-le. Virginia et Violette dans la collection Poésie et Volcan
avec Sabine Peglio. Virginia et Violette, s'écrivent Virginia et Violette. À Venise, c'est étonnant combien votre doigt a su réveiller les tréfonds brûlants de mon volcan endormi. Venez, revenez, Violette, ma femme indispensable, humaine, mon kangourou, ma princesse géante, votre saint, si sûr, monstre sacré, votre Sparrow vous attend. Pauvre Violette, j'ai encore écrit, lisez, parlez, aimez. Ensemble vivons loin des conventions, noyons, nous dans nos mers, de mots et d'émotions sans fin. Quand tout sera envolé, je vous en conjure, ne laissez personne lire nos lettres, ardentes désormais feuilles mortes, fagots de brindilles d'affection à ensevelir. Écrit peindre dans la collection Fromentin avec Christine Delbecq. Écrit peindre. Vaste ciel, désert très clair, doux et un peu triste, cavalier sans visage, ravin, tristesse, frissonnante de l'attente, de l'absence, regret, vu de haut ou de loin. Parti saisir la lumière, sans brume revenu, dans la mort du mouvement, dans ces lettres dépeints, 3 arbres de Rembrandt, vrais dans le mystère, grands naturellement. Et enfin, le tout dernier en date, Wabi Sabi, avec Anne-Marie Bonave, dans la collection de Sophie Chambard, le singulier imprévisible. Wabi Sabi. Sur la voie des bols, se demander ce que cela fait d'avoir grandi dans une maison où les bols à fruits étaient toujours vides. Rire, pleurer, reculer vite, un mur épaisse le vertige. Le bol en grès, son nulle part, millénaire, nous contemple. On peut le retourner, sans coiffer, boire, avec, nager ou dormir, dedans, écrire dessus. Y chercher des fourmis de fêlure, des traces d'agate, jeter ses pensées, verser du sable, des bulles, des écailles de tortue, de la paille d'or. On peut ne pas savoir qu'en faire. Se dire, ce bol est Wabi Sabi, embrasser sereinement. Merci beaucoup, bonne journée. مات أبي فيروس كورونا. ليس هناك من يقبل تغسيله قبل الدفن. ليس هناك من يقبل دفنه. متورم من العطاس والسعال الدائم. لم أستطع الاقتراب من ضريح الإمام علي، ولم أستطع الاقتراب من مدينة الموتى في النجف. وضعته وسط الشارع وتركت الديدان تمر عليه دون أن تعطس إحداهن، وكذلك السيارات والأغنام والغروب الكثيف البرتقالي. كل شيء بنفسجي ومحمر، وفي عيني نملة تمر على الجثة والشارع والأصابع الملقاة. سحبتها إلى الزاوية البعيدة مني. البستان المليء بالسواد يمسح الآثار القديمة لزمن لم يعد موجودا هنا. الفيروس زمن يموت ببطء.
C'est pas grave. Ouais, ouais. On y arrive, on y est presque, presque. On est un peu dans le... Voilà, les voilà, petites images sont en train de se mettre en ordre. Ça va, Dani? Oui, oui, ça va. Et vous? Ouais, très bien. Bon, on vous présente. Est-ce que vous m'écoutez bien? Ouais, on t'entend bien. On t'entend bien. Alors, donc on est en direct. On est avec Dani Orbiz qui est à Barcelone. Et voilà, on est très heureuse de finir cette session avec Dani. Donc moi, je me tais et je disparais certainement. Guillaume, je te laisse faire disparaître. Et on se dit à tout de suite. Non, non, c'est bien. C'est bien. Ne vous inquiétez pas. Ah oui? Ah oui, je commence. Ah, tu m'écoutes? Est-ce que tu m'écoutes? Dani, tu es en direct, tu peux y aller. Bonjour tout le monde, c'est un plaisir d'être ici avec vous. Je suis à Barcelone et je ferai 2 poèmes, je crois, dans le temps que j'ai. Mais ouais, je veux aussi dire merci à vous pour m'avoir ici, pour faire ces connexions. Et ok, je commencerai avec un poème qui, je ferai mes poèmes en espagnol, mais est un poème qui est traduit au français dans ce livre qui s'appelle Génération Non, que la gente a fait, je crois, 6 ans. Et c'est c'est le titre du livre qui s'appelle Génération On. Generación On. Generación On. Generación On. Viniste a la creación después de la desde la reunión. Y desde tu pequeño rincón miraste un mundo en ebullición, mamando en tu biberón la libertad de expresión, la nueva constitución, Espinete y Don Pimpón y la canción del bote de Colón. Fuiste el centro de atención, el poseedor del gran don, el hijo del faraón. Fuiste el culmen de la generación. Fardón. Sensación del botellón con déficit de atención. Estar aquí en Techar, monchitón, mamón. Soy de la generación On, soy peón porque no pude ser un astro del balón. De mi mala educación echa la culpa al cabrón que me puso cada día frente a la televisión. Que pronto te cautivó la ilusión de aquel subi, que era el para la generación On. Saltó la impresión. En conexión de emergencia, Vixte el avión. Bienvenido al nuevo eón, pichón, y bofetón a traición de fuiste especulación con
y luego aplastado por la recesión, por la depresión, por el bajón de la producción, y como solución final en la elección general echaste al tontorrón fuera para poner al ladrón. ¡Wow! ¿En qué mojón de situación? Separación y sin ocupación y sin pensión para tu jubilación y con la extrema unción en el buzón. Esta es tu posición para el halcón de la globalización gorrión, para el del blasón bufón y al servicio de un patrón chupón peón de quita y pon. ¡Wow! ¡Wow! ¡Qué crispación! Muestra tu indignación, pero en fin, un par de clics de ratón y un subidón de hachís ha sido tu rebelión. Revolución.com como aplicación de iPhone y al final como solución final ir buscando la salvación al fondo del Google Crown. Solución, la negación a otra cosa. Life goes on. Wow, qué risión de evolución. Primero Bond, James Bond, después Napoleón y ahora Robinson de habitación. Esta es tu definición. Un muñeco pepón de cartón, un cuarentón del montón entre un millón, el clon de un clon de un clon de un clon. De sol a sol este es tu radio de acción, desde el colchón al sillón, de la depresión al colocón, de la inacción a la masturbación. Valorando cada opción, a tu derecha está el balcón, a tu izquierda está el cañón y al frente sacando pecho el desecho de la generación. Y aunque en tu educación hoy bajas humilde el mentón y rezas una oración, no sabes en si a Dios, Alá, Amon Ra, Superman o el juez Garzón. No sabes por qué razón, si por la solución, por la recuperación, porque te toque el cupón o directamente por la explosión, por el Armagedón que habla un butrón, el prisión de depresión, de esta prisión de depresión, de generación, de generación. Señor, ten piedad. Merci, c'était le poème. Je ferai les secondes qui... j'avais pas pensé qu'est-ce que je ferais, mais je crois que je vais faire... ok, je ferai un qui s'appelle Líbranos, Señor, délivre-nous, oh Seigneur. Peut-être je dois lire un peu, mais... Quoi? Líbranos, Señor, de nuestros lunes, del aliento y cenicero que se queda pegado a las almohadas, de las barbas grisáceas, las legañas, las axilas en guerra y la vulgaridad hecha personas que viajan en el transporte interurbano. Líbranos, Señor, de lo que es feo, de las alcantarillas, los hollines, las esquinas y el barro, de las bolsas de plástico vacías, del calzado lamido por miseria, de la ropa interior desconjuntada, de las rayas y cuadros combinados, de la insolencia con la que se aferra la pelusio entre las nalgas, del mocasín sobre calcetín blanco, de ese terrible error por el que existen esos que dicen, oyes, fuiste, de quien escupe, de quien explica el chiste de temor al silencio, de quien cuando dice confidencias, de quien calla y agacha la cabeza, de quien repite todo lo que escucha, de quien mastica con la boca abierta, de quien no nos admira, de quien quiere agradarnos y tan solo nos produce vergüenza. Líbranos, Señor, de nuestros padres, de su risible afán de trascendencia encarnado en nosotros, de su mapa obsoleto de la vida encarnado en nosotros, de su sudor añejo y su fracaso encarnado en nosotros, de su descompensado sacrificio encarnado en nosotros, de su débil y estúpida esperanza encarnada en nosotros. Líbranos, Señor, de lo que estorba. Líbranos, Señor, de las miradas que suplican ayúdame y los gestos que delatan al bobo y al don nadie, de la resignación de
del hombre débil, de la piedad marchita y desdentada, de esta náusea insultante, de este asco, de esta necesidad inabarcable, líbranos, de este ser solo carne que se pudre, líbranos, de esta jaula corrupta de entropía, líbranos, de este trajín, líbranos, líbranos, Señor, y que tengamos en vez de realidad espacios diáfanos, en vez de mundo techos de altos vuelos, ventanales que muestren solo nubes en vez de pensamientos y luz, melocotón indirecta sobre los muros blancos, blancos, limpios, y en este indiferente orgasmo guárdanos, y que sea nuestra vida poco más que argumento de elegante y fina comedia blanca, limpia, limpia, limpia y de todo cuanto apesta tanto a nosotros mismos. Líbranos, Señor. J'ai fini et je ne sais pas si ça marche bien ou je ne sais pas qu'est-ce que je dois faire. Ça va? Merci, Dani. Merci beaucoup à vous. Plaisir. C'était magnifique, c'était superbe. Voilà, merci infiniment. On a eu des petites coupures, enfin des petites lenteurs de la bande passante, mais voilà, c'était un grand plaisir. Merci. Merci, un grand plaisir pour moi. Je coupe ici. On coupe. À bientôt. Olé. Alors, salut tout le monde. On va rejoindre Pauline. Évidemment, il faut qu'on attende que Pauline réponde. Hello, Pauline. Ok, Pauline ne répond pas. Ah là voilà. Ouais, je suis là. Alors, peut-être qu'on a des échos en fait, je pense. Alors, je vais couper mon micro, je te laisse. Voilà. Alors, il y a un petit noir quand même. Je suis pas. Ah, quoi que je sais pas. Tu me dis. Bon ben. Voilà, les aléas du direct, hein, on progresse, hein, on progresse, voilà. Mais il y a encore des petits couacs de temps en temps. Bravo Guillaume pour la gestion de main de maître de cette session. Alors, on avait au programme aujourd'hui Roberto Marzano, Cathy Cao, Fred Griot, Isabelle Pascal Cordier, Frédéric Houdard, Marie de Quatre Barbes, Pierre Guéry, Emmanuel Jawad, Aurélie Foglia, Samantha Barenson, Axel Souriceau, Sabine Huyn, Mazine Mamouri et enfin Dany Orviz. On voulait aussi avoir une petite pensée pour un festival qu'on aime beaucoup, qui se situe à la Ciotat, pardon, en articulant, le festival Tourner la plage, et qui a malheureusement été annulé à cause de ce corona voilà. Et donc on avait une pensée, on sait l'énergie que c'est, et on a hâte, je pense tous, d'aller voir de la poésie en direct, en vrai, en corps, en os, en respiration, en transpiration. On vous dit à la semaine prochaine. La semaine prochaine, on se rejoint à 11h à nouveau sur voilà, le même créneau. Je vous embrasse très fort. Je laisse la parole à Guillaume et à très vite. Oui, salut à toutes et effectivement un grand bonjour à Valérie et Marianne du festival Tourner la plage. On regrette de ne pas pouvoir y aller cet été, mais ça sera pour une prochaine fois. Et en tout cas, on espère vous revoir toutes et tous la semaine prochaine. Et voilà, gros bisous, si je peux me permettre. Allez, à bientôt. C'est la fin pour ce dimanche.